Our land, our right. Our land, our right. Our right, our right. Our right, our right. We want justice. We want justice. We oppose. Wipe out. O Tripura ha-o illegal intruders tongsak, illegal intruders ni rules tongsak, sason tongsak, Tripura hani birman kakya, Tiprasa ni birman kakya. Oboni yakni mukto manani bagwi TPF 2014 13 June ni simi ha sini hwnkhe sason chini mangnai hwnwi choba khai phaimani. O choba no continuously chwng tabuk international national level o thangwi obono pressurize rwi tongo, tei Supreme Court o tin tinta case khai tongo, Passport Amendment Act, tei kaisa wngkha khe NRC, tabuk CAA. Khe a tinta case no chwng, tin tinta case no tabuk chwng dakti dakti no Tripura ha-o omoni justice mana wngkha hwnwi chwng continuously choba khai tongo. Tini kwbangma borok swngwi mano, lockdown o tangwi choba khai. Lockdown o ani rights violation khaijak tongkha khe ang tangwi choba khai wngnai. Aboni bagwi no chwng Tripura ha-o chini continuously je chini rights, indigenous right, hani bwsarokni rights je violation khaijak tongmani. Instrument of Accession, Tripura bai India ni je chukti khaimani je violation khaijak tongmani. India Tripura hani je historical monument kwbangma nosto khaijagwi tongmani, occupied khaijagwi tongmani. Tei Tripura ni kwbangma, tamo hwnai, laibuma rogo swlaijagwi tongmani. Tei Tripura ni kwbangma bumung, para bumung change khaijagwi tongmani. Illegal intruders ni muchungtwi khlai o ha-o change khaijagwi tongmani. Abono chwng fully condemn khaikhe tei against khaikhe abono fully stop khainai hwnkhe wipe out khainai wngkha khe CAA no wipe out khainai. Tamni hwnkha khe o CAA jodi tumungno legal borok citizen wngkha hwnkha khe illegal citizen se borok abo hai khe Tripura hano pura kobja khai tongkha khe legal citizen wngkha hwnkha khe o Tripura hani borok rok 24 ghonta phano o ha-o thangwi tongnani borokni lama kwrwi khanai. Aboni bagwi no chwng tini protest rally continuous khai tongo. Jephru Supreme Court o kadojon case phaithung, chwng Tripura hani Tiprasa rok chwng sai tongo, chini khorangno kwplai khe sai tongo, o chobano chwng sai phunuk tongo, chwng CAA Tripura ha-o lagu khainai rwya. Tamni hwnkha khe as per Instrument of Accession, srai srai khe sajak tongo oro, without Tripura people consent, India government any law oro nigo cannot be applied. Bo khaiwi maya, oro jaga apply khai maya. Hwnkhe tangwi chwng chini kokno khwnaiwi bahai khe borok apply khainai. Aboni bagwi no Supreme Court o chwng jokhon CAA ni against o Supreme Court o case file khaikha, CAA no twiwi Tripura ni kaisa chapter alag khlaiwi bono tabuk hearing khaijaknai. Aboni bagwi no chwng o khorangno teibo Tripura hani Tiprasa ni wngwi chwng o khorangno chwng kwplai khe sai tongo, Tripura ha-o Tiprasa ni sason mangnai, Tiprasa ni rule mangnai. Illegal immigrants chwng dakti dakti cut off ma khainai NRC ni bisingtwi. Aboni bagwi NRC demand, CAA ni against o chini continuously jari tongnai. Aboni bagwi Tripura hani joto lukurokno chwng tinini o protest rally ni hoite, torch rally ni hoite chwng jotono koio. O ha-o yarwngno chwng phuisagwi maya sak jora twi chwng bubar bwthai khebwi khagwi chwng pailaiya khe lenglai tongmani chwng puila yarwngno chwng ma tisanai. Yarwng wngkha khe illegal citizen no chwng puila oroni out ma khainai, delete ma khainai. Boni pore chwng oroni o chini political rights, economic rights, social cultural rights, everything rights chwng ono entertain khaiwi manai. Aboni bagwi no chini tinini choba.